Helo bawb, Adam fan hyn, a wi lan yn y berllan, ben top yr ardd, a heddi o'n i jyst eisiau siarad gyda chi am shwt allwn ni droi at ein gerddi ni i helpu'n iechyd a'n lles ni. Nawr, yn amlwg mae garddio yn gorfforol ac mae'n helpu ni gyda'n ymarfer corff, ond yn bwysicach na 'na, a wi'n meddwl rhywbeth sydd falle dyw pobl ddim yn ystyried bob tro, mae e'n llesol iawn i'n iechyd meddwl ni. Nawr, yn bersonol, dwi'n troi at yr ardd yn aml pam dwi'n teimlo'n isel, pam mae gorbryder yn ymhoeni, pam dwi'n teimlo'n eitha stressed am ngwaith i neu pethe sydd gyda fi i wneud, neu bywyd yn gyffredinol. Mae cyfnodau le dwi wedi bod yn galaru a cyfnodau pur anodd weithiau yn bywyd, le mae jyst treulio chydig o amser yn yr ardd wir yn gallu cheddfu'r pryderon 'na, ac weithiau cheddfu'r boen hefyd, enwedig os chi'n galaru am rywun annwyl chi 'di colli. A dwi'n meddwl un o'r pethe pwysica licen i bwysleisio yw mae'n gerddi ni yna ym mha bynnag ffordd 'yn ni'n dymuno defnyddio nhw. Dwi'n cael blas ar dyfu llysie, ar dyfu blode, ond os 'ych chi jyst yn mwynhau bod yn yr ardd a bod eich gardd chi falle yn fwy gwyllt neu yn fwy naturiol, neu hyd yn o'd bod jyst gyda chi rywle chi iste, mae hynny'n hollol iawn, achos ein llefydd agored ni yn y bôn yw'r llefydd le ni'n cael dihangfa o rialtwch y byd, le ni chi jyst diffodd y teledu, diffodd y ryngrwyd, y cyfryngau, a jyst ymgolli'n hunain mewn ffordd, a teimlo, wel, does dim angen i fi wastad fod â bys ar y pyls a gwybod beth sy'n digwydd yn y byd, i fod yn hapus. A fi'n credu dyna beth fi'n mwynhau mwyaf am yr ardd hefyd yw, pam chi'n neud rhyw dasg eitha syml fel plannu planhigion, wache bod chi'n plannu 10 i 20 o'r un fath o blanhigyn, a does dim lot o waith meddwl yn hynny, achos mae'n eitha monotonous, chi'n dilyn eich hunain. Ond wrth bod chi'n neud 'na wedyn, ma'ch meddwl chi'n cael amser i gael saib, a chi jyst yn teimlo llonyddwch o fod 'na. Mae jyst pethe mor syml â theimlo'r pridd, cael eich dwylo yn y pridd, trin y pridd, jyst bod yn agos at y ddaear. Dwi'n bersonol bendant yn teimlo bod mae'n neud i fi deimlo'n eitha mewn ffordd at ease gyda'n bywyd i, a wi'n credu mae lot o ymchwil yn dangos bod 'na therapi yn y pridd hefyd, a bod y pridd fel jyst rhywbeth naturiol yn neud ni dimlo'n eitha heddychlon. Un peth arall fi wrth 'ym modd pan fi'n meddwl am arddio yw does dim angen i chi fod yn feistr ar eich crefft chi fel gerddwyr, ni wastad yn dysgu. A weithiau mae pethe'n mynd yn iawn a dyw pethe ddim yn mynd yn iawn. Er enghraifft eleni, fi 'di plannu hade tomato ac am ryw reswm, a wi ddim yn gwybod pam, ma' hanner y tomatos hynny ddim wedi egino. Ond wedyn, allai ddim ar reoli natur, allai ddim ar reoli fel ma' y tywydd yn mynd i fod wthnos nesa, ond beth wi'n gallu reoli yw'n ymateb i natur a fel 'i fi'n teimlo achos y sefyllfa 'na. Felly, er enghraifft, nawr bod y tomatos, fel o'n i'n dweud, ddim wedi egino, mae'n golygu bod llai o tomatos 'da fi, ond ni wedi cael gwanwyn mor braf, sych a heulog. Mae'r blode, fel y tulips yn yr ardd, wedi para lot hirach na beth bydden nhw wedi mewn gaea neu gwanwyn arferol. Felly mae ryw falans, chimod, ma' natur yn reoli chi efo'r ardd, ond chi'n gallu reoli fel chi'n ymateb i natur, a ma' 'na pethe gadarnhaol i gymryd wrth y ffaith bod chi'n cael mwynhau y blode bob mas yn yr ardd yn gynnar yn y tymor, ond ar yr un pryd derbyn, chimod, fe ddysga i flwyddyn nesaf falle sut i addasu fel fi'n tyfu'r tomatos, ond mae'n iawn i gael e'n wrong, mae'n iawn i drial a trial 'to, a dyna beth yw garddio, dyna beth dwi 'di wneud ers 20 mlynedd yw trial plannu pethe, methu, trial 'to a llwyddo, ac weithiau, hyd yn o'd bo' fi'n meddwl bo' fi'n gwbod be' wi'n neud, am ba bynnag reswm, dwi ddim yn llwyddo, ond ma' hynny'n iawn, a ma' angen i ni jyst derbyn weithiau, ac ni ddim wastad fod yn berffeth. Mae'n iawn i jyst bodloni gyda beth ni 'di llwyddo i wneud, pryd ac am ba bynnag reswm sy'n gyfrifol am 'na. Mae garddio'n helpu gyda gorbryder. Chimod, weithiau ni'n teimlo fel, mae shw gwmwn o waith 'dyn ni'n neud yn yr ardd, a mae'n mynd i gymryd lot o amser. Ond wir i chi, does dim angen i fe fod fel 'a. Os 'yn ni'n defnyddio'r technegau bach syml yma, dwi'n gwneud yn yr ardd, allwn ni reoli hynny. Felly, un o'r pethau dwi'n gwneud, a dwi'n meddwl bod hwn yn bwysig, yw rester. Rester o beth 'ych chi'n bwriadu gyflawni yn ystod y dydd, ac wedyn tico pob un bant ar ôl chi'n neud a chi'n teimlo fel, waw, gyda'r amser nawr 'da fi bore yma, fi 'di llwyddo i wneud 10 peth fi 'di bod yn dod i office wythnosau. I fi, mae hwnna yn ei hunan yn neud fi dimlo'n well ac yn fwy cadarnhaol. Un peth arall fi'n neud yw creu cynllun o'r ardd. Nawr, mae'r ardd 'da ni wedi rannu mewn i gwelïau llysie
isie. A yn amlwg, mi eisiau fi wybod beth fi'n plannu ym le a phryd. A mae'n adeg cyffroes o'r flwyddyn, achos fi'n cael cyfle i feddwl, dyma be fi'n mynd i blannu fan hyn nawr, a dyma pryd fi'n mynd i blannu fe, a dyma pam fi'n mynd i blannu fe. Ac wedyn fi chi symud i'r gwely nesa, felly dwi ddim yn teimlo fel bod llwyth o welïau 'da fi'n neud, achos fi'n defnyddio nhw cam wrth gam. Felly byddwn ni'n annog chi neu cynllun o'ch gardd chi, ac i rannu fe lan mewn i ddarnau bach, achos wedyn dwi ddim yn teimlo fel bod 'da chi 100,000 o bethau i wneud, achos chi'n concro pob un o'r pethe 'na, pob dydd gyda'r amser sydd 'da chi, a chi'n teimlo'n wych ar ôl wneud e hefyd. Fi wastad 'di teimlo fel bod garddio yn gymuned. Chimod, mae'n gymuned o bobl sydd jyst mor garedig gyda'i gilydd. Pobl sydd yn rannu pethe fel cyngor, fel hade, fel planhigion. Ymunwch yn y gymuned 'na. Chimod, byddwch yn garedig gyda'ch hunan. Ewch mas i'r awyr agored, os newch chi unrhyw beth dros y dyddie nesa, jyst ewch mas i'r awyr agored, gwrandewch ar y natur o'ch cwmpas chi. Chimod, gewch chi'm gwech na'r adar yn canu, y gwenyn jyst yn byza'n hibo chi, a jyst gwnewch siŵr bo' chi'n cael yr amser 'na i chi'ch hunan yn yr ardd. Mwynhewch eich gerddi chi.